«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Тайна. Сер. Тайное расследование. Йәшерен тикшереү. Тайное расследование. Йәшерен тикшереү. Спикер Курултая предложил сделать тайными расследование коррупционных преступлений. Ҡоролтай спикеры коррупция енәйәттәрен тикшереүҙе йәшерен уҙғарырға тәҡдим итте. Спикер Курултая предложил сделать тайными расследование коррупционных преступлений. Ҡоролтай спикеры коррупция енәйәттәрен тикшереүҙе йәшерен уҙғарырға тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».